Maria Kotopnicka Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się u podróży i znam tego jego mości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk? Straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechce, to dam radę, zaraz za ocean jadę. I nie będę Stefkiem, chyba jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakie zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się pyta. Ach, lew może miał kopyta? Straszne, trzy czy cztery nogi. Paszczę taką przy tym rogi. Gdzie to było? Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą. A tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.